Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum garai. Ngwi pyaw kabu gara wunli lu ai nhtoi rai nga u ga law, ngu nna, kabu hpa kabung kaja gang hkau zinghkri mungga byin ra kaw na bai shakram dat nngai re. Dai ni gaw, myihtoi Yeremia laika daw kaba 3, kaji 1 kaw npawt da re nhtawm e, nang gade a sumtsaw ngu ai ga shagawp hte, nu wa hpunau ni hpang de bai htawn shalai dat nngai re. Lata da ai jamung ga hpe shawng jawm madat hkam la ga, masha langai ngai, madu jan hpe kabai kau nna, num dai pru nhtawm, kaga wa hte nga sha ai hpang, shawng na madu wa gaw, dai hpe bai kahkyin la mai a ni? Shing rai galaw ai mungdan gaw, awu asin rai nga ai n rai ni? Nga nna, masha ni tsun ninglen, nang gaw sumtsaw sumra law law hte mazum timung, ngai hpang de bai wa rit law, nga nna Yehowa tsun ai. Goi law, aw ya, ginhtawng bungshi ni mawng, mahkawn shabrang ni shakawng, gumgai dingla ni wa, mayut chyam na mada ra ra, gang hkau zinghkri kaw wa, nla pran pran ma ai nga, sumtsaw panglai ntsa dinghku numla n nga, nhti nhtang shangmawng shanghkang, gali galaw kamung shapraw, Hkristan dinghku chyum mungga hku n rai mat ma masai lu we. Aw, ya ya, grau tsang ra ai gaw, February 14 rai nga ai majaw, nu wa hpunau ni yawng hpe ndai shagawp ntam aga hte, wenyi kamung sumtu dup, sumsing sumtsaw masa jahkrup dat nngai lu oi. Ya, anhte myu sha ni wa, ji woi shingni maka n ka, tinang labau n re ai, ji woi hparat jahten ai, mai gan ni a pyaw daw nhtoi, hpan da madu hpe she jawm roi, sun madu a ahkang n lu ai, Eden namsi di sha nga ma ai. Hote madu jawm gaw mani sai, hpan garai gaw yawng chye ai, wunli n lu ai dinghku hkrup mara n de ga lu, aprat janat yubak shajat gaw n rai ga lu yaw. Htaw, aw, Chyum laika hpe bai kalam yu, sumtsaw tsin yam mu ai lu, Yaku tsaw ai Rahkela, katsa jaw ai kana Lea, sumtsaw mayam yam ai Yaku, 14 ning hpra mayu hkin-gau shayu, katsa hpe rai n jahkrup yang, garai hpe shawng shana u hkum tsang. Samsun shi tsaw ra ai num, hpyen wa she u shoi jum, Delila hpe Samsun tam, Samsun a asak hpe Delila bai gyam, hkrit hpa she rai nga lu. Ji woi ni tsun hkai ai, ga malai mung malap n mai, i kaja gaw tsing taw ai, mayu kaja gaw ga n law ai, da. I hkyen shut gaw mai, numla shut gaw n mai, re majaw, sumtsaw gat lawk gaw n tai ga lu yaw. Hka ya, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 21, kaji 15 kaw na 17 hta, Yesu gaw Petru hpe sumtsaw mahtai hpyi ai hta, Petru lu la ai sumtsaw kumhpa, bau rem bau ngu ai hkam la sa, aga a, jet ai sumtsaw sumrai madu, n hkoi ai tsaw myit jaw ai Hkristu, Karai Wa a tsawra myit wa, panglai nawng hta grau dam lata, yubak mara lu rai tim, hkye la lam gaw shi n zim, mungkan ga na sumtsaw sumra, Yesu n lawm yang n grin ai ta? Dai re ai majaw gaw, Yesu hpe mung shalawm la ga lu yaw. Aw, tsawra dik ai ram rawt jali la ni hte, hpraw tsawm ningsing hkawng seng shayi ni e, February 14 ya shani hta, garai n ra ai sumtsaw sumra, ningrum manang hkum tam, dinghku numla hpe mung hkum gyam, gumhpraw shama, dinghku mung bya, pyaw chyai na ngu shala n mai, wa si hka hta byin na she tai. Sumtsaw sumra nhtoi a majaw, Satan wa chyawm e kabu pyaw. Sagu nrung hte hkum daru, Karai hpe she hkrit hkungga u. Hkum shan pyaw lam chyu hkum len, Karai a hkrang kanan hpe mung hkum jahten. Dai nhtoi hpe myit mada na malai, Yesu hpe sumtsaw majing shatai rai. Nang ngai yawng a sumtsaw, Hkristu a mungga hpe sumraw rai ga ngu. Zinghkri tingnyang kaw na salam, shagawp ningtam ga hte shakram dat nngai oi. Grai chyeju kaba sai. Tsawra dik ai sumsaw ga mung, nye a myit hpe sumsa n lu, nye a shut hpyit mara ni mu lu wa ai hte gaw, dai tsawra myit ni mung yawng hkoi. Tsawra dik ai jinghku ni mung, nye a prat hpe shingtau n lu, nye a ya hkak ai lam ni du pru wa ai hte gaw, dai gunhkau ai lam mung yawng hkoi htum mat sai. Hkying shagu ngai hpe tsawra, hkying shagu ngai hte rau nga ai. Nye Madu a tsawra myit hpe hpa hte mung galai n mai. Hkying shagu ngai hpe tsawra ai, hkying shagu ngai hte rau